Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Luis adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naladingit daytoy ibinglay ko a pakasaritaak. Nupay maibagak apasatlaangan daytoy tinapalabas. Barang makaitad iti adal kadag iti padak a pinanawan ti ay ayatenda a babae. Naragsak kami ngagdenden na kini Leonor. Ado dagiti arapap mi iti biyag. May saditan ti panagkasarmi. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Luis. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Leonor, mano atawon kayon nga agdenden na ken ni Luis. Awan sa mo ti plano na mangikasarken ka. Agur-urnong kami pailaeng, nanang. Imbag kumaano saan kayong agdenden na. Amuyo mo't analaing asumao dagiti tattao dito'y lugar tayo. Bayan nyo idang agsao. Ibagam ka ni Luis, tagkasar kayawn. Kabaabaen, kadagiti kakabagyan tayaw. Simbangpot ka matgaya man. Narabyan ka manan. Nakaluto ka din. Mabisina ko. Nakaluto akon. Mangantan. Ay, nabanbandoga ka talaga. Masahiyan ka inton madamdama. Kumusta ni nanang? Dayjay, ipilpilit na nga kasarta ka nun. Kasta ka di? Pagsasaritaan data ka nung amin dagiti kakalugaran tayo. Kaya't ko talaga nga kasartan. Ang, Ngaman niya. naperdi dagiti mulak alaya. Nakaptanda iti sakit. Anya? Uwan, Leonor. Isuda ita ti pagsaksakitan tinakam ko. Sapay nalawan di minulaak. Unay matdaytan. Sa bagay, ado kami agardinerong apektado. Naawa na nakitiga na sa mga iti dayta nga imbaga. Mga takid din. Di mo panunutan dayta. Awan nga rodan aji plano ta nga agkasar. Yoray mo labasitin. Tung palagting karikkan ka. Ading ko, sayang dagito'y mulam ah. Uwan nga rod manang. Dakkel pa'y matigastos ko. Ado ti tinangdana ka nagmuna. Amok, saan akas ka rin na tipunam dito'y? Unay mo tinapasamak. Naperdi mo't aminan. Dayta nga minti sakit dagiti mula. Asaan pa'y anabiro kan ti agas na? Ay, awanan. Awanan ti anya. Ti plano may panagkalay sa ka ni Leonor ah. Ibagam ka ni Leonor. Patsyek ang maawatan na ka. Mabayi na ko. Namin na nagkarkaryak kan ko ana. Saan mo mat nga itarayan? Isunsa pa'y kid din na di ka maadaan iti anak. Tadi kang pala nakapagkalay sa. Podno ka di perdi amin dagiti mula alaya ni Manong Luis? Wando day. Nadadaol ta amin. Ay, sayang mo't dagiti nagastos ni Manong Luis. Sapay da kami ti tinangdanan na nagmula. Nalugi man yan nilakay ko. Nimot Manong Dado day ta nakamotor. Kumusta, Manong Dado? Sikati, kumusta ka? Ha? Nakita ka dito eh. Isa si Mardengak. Panawan kayo pa dito Leonor. Manong Dado. O sige, duday. Adapay mapan ko gatangan dita kantina. Sige. Leonor. Agmeriendata man pa'y. O sige, day talagayam. Kunak na nagkasar kayon kay ni Luis. Kasano nga kasar kami kat naperde mo jemula na. Ha? Oh, apay anak katawa ka. Sorry
Imbagan ka. Adan trabahom ije ili. Umay kanto ijay takita ta. Anya ko mati aramidok ije. Di agpasyar ta. Mapanakon. Ang mga no ada makakita ka data ditoy. Amumutan lagi ti tattao. Managi papandala unay. Si kakit di met. Itatala nga nagkita. Noan niya man tinapalabas ta. Agpatinggala ang ijay. Leonor. O sige. Agawid akon. Diyak makaturog amang pampanunot iti imbaga ni Dado kanyak. Kaya't nakati asawan. Nga dapay laang rik na kanyak. Oray ka din nakon ni Luis. Ay. Kaslag subsubli matan tirik na kandidato. Ay. Anya da ito ang mapampanunot ko. Pilita kit diti maturog. Agtipid na pa lang, Leonor. Awan pa'y kwartata ita. Unay matdaytan. Agananos ka di tararamidat mit amin tapno saan tang agrigat. Idi pa'y lang nga ibagbagam nga igatangan na kiti cellphone. Nga maging gaita awan pa'y. Gumatangak into na da kwartak. Ingkarim idi kanyak ti bunggalo abalay. Nga manyangay da ti balay ta. Agtid-tid-tid atip na. Nagbasit pa'y. Pasensya ka na. Naglaing ka nga agkari. Ngam awan matungpal mo. Tulungan nakman may panggap ka dagiti mulak manong. Adumot kit di. Sa anak pa yan nakatsamba pulos. Agan-anos ka. Makaano sa tanarwamak mo't itirigat. Ni Leonor. Apay ni Leonor? Amang ano mauman to kanya. Nukas to'y lata ka na yun. Narigat at talaga tibiyag kita. Ada na damag ko. Anya day ta? Nagkita da kanumat iti ex na ani Dado. Hindi nagawid dito eh. Kat, man ano ko mano nagkita da? Ada ka no nakakita nagmerienda da iti kantina. Kat? Kitam ni Dado manong. Nagmayat ti panagkawkawas na. Disinte akit kitain. Madanagan ka? Jakayat ang mapukaw ko rin, Leonor. Isot nga po nan, wapay ngagpurpursigiya kiti biyag. Kanado nagiti plano mi. Ikataman day ta panagdandanag mo. Anya kalakit din. Ay ayatan na ka ni Leonor. Jak kaya ti sumurot kan kay G Garden, Luis. Saan ka mat ngagmula, ijay? Anya ngay ko matiaramida kay Jay. Kadwanak lang yawatan nak iti danom. Kas jay. Naglaing kan. Aramidin na kababaunam. Sige, magbati kan. Jak kaya ti mapudpudutan. Isaganang marudan ti balonak. Isaganam latan. Masapul ka di pa ya siya? Nakaungungot ka man, Anita. Aginaw kan samot tayo. Ay, saan? Kalkalpas ti monthly period ko. Apay nga rin nakaungungot ka. Ingka kidi isaganan di balon mo. Nagadupay la sa om. Kasladyak makatrabaho pampanunutak ni Leonor. Kanayon mo ten nga gungot kanyak. Manong Luis. Duday? Nakita ka nga ginina na. Umay ka ikan iti tinapay ang meriendaan. Agyaman na ka. Apay nga da ka dito eh. Makitang-tangdan kami di takaabay mo agarden, Manong. Ay, kasta ka di? Wan, naaldawan kami anang rugi. Nakitak gayam ni Leonor Nagmotor da kan ni Manong Dado. Anya? Nagpaili damat. Nagnag na ni Leonor. Inuray ni Manong Dado iji abagatan. Anya? Sige Manong Luis. Agsubli ako ni di trabaho mi. Oh, alaamon da ito'y tinapay. Imbagla ang meriendaam. Kaslaawan mo't ngamin balon mo nga imay dito'y. Anya ti araramidam dito ruar, Luis? Sa dino tinagkapuan, katrabihin. Napanak ija ili. Adala ang ginatang ko. Nagluganan. Ha? Apay ko maadamagam?
Idi pa'y akayat ko amalawlawagan ti amin, Leonor. Apay ang nagpaitulot ka kanidado. Apay kit din asaan? Kat iso ti adda motor na? Sika, adda motor mo? Ha? Di kan tupay makagatang? Aniya. Ala, aglisi ka dita pagnaak. Inak aglutong. Ado ti agwarwaras adamag dito, Leonor. Nagkuyog kayo kanu kanidado ang nagpaile. Pudno, nanang. Apay ko ma? Kat iso mo ti adda motor na? Ngam nagmadi adenggan dagiti ibagbaga dagiti tattao. Dagitamot at tao. Naglaing da sumarita. Pagsasaritaan da kayo Taamo da nga da relasyon nyo idi kanidado. Ay, inton kuan. Pay-payson minday ta nga ibagbagada. Anya? Nanang, awan masakbayak ka ni Luis. Agmulala ang ti ammo nga aramidan. Anya? Makiwin na suwasak kan kwa na. Anya laang nanti bagadagiti tattao. Awan bibiyang ko. Agyan kami kanidado ijaili. Tapno awan makibibiyang kada kami. Saan ka amang ibabae, Leonor? Ay, di yung pakibiyangan ti desisyon ko, nanang. Aramidat ti kayat ko. Uray anya pa'y ti bagbagayo. Dita kayo manlangan. Leonor, agsubli ka ditoy! Leonor! Apay, saan ka na pa nagtrabaho? Diyak makapagtrabaho, Leonor. Maburburi-bur ti panunot ko. Gapoy ti mapaspasamakan ka. Nga niya? Apay, anya ti kayat mo. Ibagam ko mataramidak, Leonor. Ibatan na! Pangasim. Apay, akilat mo na nagbaliw ka kanyak. Luis, napukaw ang tiriknakan ka. Anya? Saan kan nga ayayatan? Leonor. Waya-wayaan nakon! Luis, nadamag ko ti inaramid ni Leonor. Simurot matgayaman kinidado. Dakon kaya tiyag-tiyag pa manong. Nagadun nga arak day taada dita sangwanam. Kaya't ko ti makalipat. Nasken nga aklunam ti desisyon na. Saan mo ang mabalin apilitan? Hindi pa yung amin na mapampanunot ko. Nga mga nagsinublianda kanidado. Apaya kasto iti mapaspasa pang itibiyag ko, manong. Ading ko, usto daytan, nabartak ka una yan. Maturog kan. Dito'y pailang ti pagyanan ta, Leonor. Agrentata pailaang. Basta si katikaduhak, dado. Naragsak ka. Saan ka madanagan? Saan ang akas ka ni ex mo? Ipaay ko tinamaikan ka. Dado. Ay ayatan ka, Leonor. Kat naragsakak, tanagsubli ka kanyak. Apay ngay asaan ka mo tinamap-mapan iti garden mo, Manong Luis? Amo matan tinapasama kanyak, Duday. Amok nagbita nagwaras tinaramid ni Leonor ken ka. Baybaya akong nagitimulak. Ay na, nagkapoy mo ti pakinakam mo. Wen, amok ngay ayatam ni Leonor. Ngam, di nakamatan kayat. Anya kumapay ngay ti maaramid mo. Ag-move on kan. Adupay tinasaya at amapasamak iti biyag mo. Agyaman na ka. Agyaman na ka nagiti pamagbagam. O sige, agawid akon. Imay ka lang inikan iti sidaam dito'y balay mo. Tamok nga awanan ti agluto. Agyaman ak, Duday. Ay, wan gaya. Imbitado ka inton bigat. Taapay. Agkasar di kabsat ko. Umay ka. Tapno mailiw-liwag mo mati sakit tinakam mo. Nasaya at matarimwar ka ijay balay mo, Luis. Nagawis nga ni Duday, manong. Adda ka di madmadlaw mo ko ni Duday? Anya na ita? Puminpintas mat. No mainitan, lumabaga ti pingping na. Tila madlaw mo, manong. Basit a babae ngam nataragsit kan nagagat.
Apay, di mo kursonada? Tilay bagbagang manong. Ni Duday, amom ti ugali na. Naimaabalasang. Idi pay laeng amadlaw kung agusto kang ka. Di mo mat ngamin panpansinan. Manong Luis, adda ka ka didita? Manong, ay, Duday. umay ka ikan iti si Daang, Manong. Agyaman na ka. Kanayon nakmatan nga umaykan. Amok ngamin nga agmay-may saka. Nagimbag kamatan kanyak. Kaasi kamot ngamin, Manong. Duday. Mabalin ka di nga umayak to agpasyar di balayo. Ay, uwan na, Manong. Adada Manong ko ijay. Umay kalatag pasyar. San adamanong mo ti pasyaret? Sika, Duday. Anya? Nagbalin a kaayan-ayat ko ni Duday, Mr. Lonely. Kalpasan ti sumagmamano a bulan, nagkasar kami. Simple laeng akasar. Ket ita, duan ti anak mi. Ket Leonor kan Dado, awan pay anak da, nga aging gaita. Daytoy man ti kapadasak, to'y pagayam mo, Luis. Luis pagayam ko, pamanaknak dayta, nga itilaksi dagiti adu apan nakapaay kan panubok iti biyag, aglabas latta dagita, saan nga agnanayon dagita arigat iti biyag. Bueno papagayam, ingkay nangaganti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Luis, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.